Чӑваш Республикинче пурӑнакан 187 пин ытла ҫын кӑшӑллӑ вирусран сыхлӑх эмелӗн пӗрремӗш компонентне янӑ. Вӗсенчен 126 пинӗшӗ вакцинацие вӗҫленӗ. Кун пирки Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вирус сарӑлассипе кӗрешекен оперативлӑ штабӑн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Юлашки вӑхӑтра кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен хисепӗ йышӗ ӳсни палӑрать. Кунсерен 55-60 ҫын асӑннӑ амака ҫаклатнине калаҫҫӗ тухтӑрсем. Паянхи кун сыватмӑшра 2000 яхӑн ҫын выртать. Вӗсенчен 54-шӗн ӳпкине искусствӑлла майпа сывлаттараҫҫӗ. Чире ура ҫинче ирттерекенсем килтех сипленеҫҫӗ. Ку кӑтарту 3200-пе танлашать. 16 сыватмӑшра 2232 вырӑн хатӗрленӗ. Кӑшӑллӑ вирусран сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел – вакцинаци. Пӗтӗмӗшле сыхлӑх эмелне янисен шучӗ ӳсет. Анчах та 60 ҫултан каҫнисен йышӗнче ку хисеп чакнӑ. Тӗрлӗ сӑлтава пула хӑшӗсем сыватмӑша пыраймаҫҫӗ. Эппин, вӗсем патне килне каймалла е вакцинаци пунктне ҫитме майсем туса памалла, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Хальлӗхе 60 ҫултан иртнӗ 77 пин ҫын сыхлӑх эмелне яртарнӑ. Ку прививка тутарнисен 31 проценчӗ. Палӑртмалла, вакцинаци тӑвас енӗпе Красноармейски, Канаш, Куславкка районӗсем малта пыраҫҫӗ. Ҫӗмӗрле хулинче прививка тунисен хисепӗ чи сахалли. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Валерий Шигашев сӑмахӗпе сыхлӑх эмелӗ яракансен шучӗ сахал мар. Хулана вакцина сахал кӳрсе килнӗ, шур халатлисем те ҫитмеҫҫӗ, терӗ вӑл. Кӑшӑллӑ вируспа ытларах 50-65 ҫулсенчи ҫынсем аптӑранине пӗлтерет Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Надежда Луговская. Ачасен йышӗнче чирлекенсен хисепӗ сахалланнӑ. Амак ытларах халӑх пухӑнакан вырӑнсенче ерет. Ҫакна шута илсе чылай мероприятие ирттермӗҫ. Ларура сӳтсе явнӑ тепӗр ҫивӗч ыйту – прививка тунине кӑтартакан суя сертификат. Мускавра пурӑнакан пӗр ҫын социаллӑ тетелсенче суя сертификатсем тума пултарни ҫинчен пӗлтерӳ вырнаҫтарнӑ. Ҫак документа вӑл электронлӑ мелпе те, хут ҫинче те туса пама шантарнӑ. Укҫа тӳлесен ПЦР-тест справкипе те тивӗҫтереҫҫӗ ӑстасем. Халӗ ку ыйтупа йӗрке хуралҫисем ӗҫлеҫҫӗ. Суя сертификата туянакансене те, ӑна туса паракансене те уголовлӑ яваплӑх кӗтет. Республика кӑларӑмӗ валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев.